ассалому алайкум ба ҳама апау хоҳарон ва меҳмонони наве ки нав ба саҳифаи мо обуна шуда истоданд. Ҳамаи шуморо низ хушомадед мегӯям ба саҳифаи худ ва гуфтаниам бо нуғони азиз ки дар ин саҳифа ман ҳар хел наворҳои гуногунро мегузорам. Аз сайру гашти тоҷикистон, пухту паз ё ягон кори хона, яъне наворҳое ки ба шумо ягон маълумот ё фоидае мебиёрад. Чунки ин яке аз шуғли дӯстдоштаи ман ҳаст. Сабт кардани навор, монтаж карданро ман хеле дӯст медорам. Ва духтаро чӣ хеле ки мебинед дар инҷо тӯҳфаҳои ман аст аз номи модарҷонам. Манам хеле зарҳои хеле зебо ба мо тӯҳфа кардам барои хонаи навамон. дар инҷо бошад обҷӯшонак. Ҳамин зарҳо хелеҳо ба таъмири хона мувофиқ омадагӣ ҳастанд. Росташ ман ин наворро худи баҳор сабт кардам телефонам ба, лекин ман акун зимистон шуд, акун вақт ёфтам, монтаж кардам мегузорам. Ман ин зарфҳоро аллакай 3 моҳ шуд истифода мебарам. На рангаш тоза шудааст, на ягон ҷояш вайрон шудааст, на мечаспонад. тухмро ба ҳазур дар кадом намуд зарфе ки пазӣ хеле нағз бо равғани кам мепазад. Ман бинед чӣ қадар зарфҳои зебо. Ташаккури зиёд ба модарҷони ман. ҳар як бонуе ки ошхонаи худро дӯст медорад мехоҳад ки соҳиби чунин зарфҳои зебо шавад. Ва ин тарелкачаҳоро бошад ман аз узбекистон харидам, вале афсӯс ки омадам дар тоҷикистон ҳамин намуд зарфҳоро наёфтам, барои он ки баъзе табақҳояш ба ман лозим буд, неки мо инро аз тоҷикистон дастрас кардан натавонистем. дар бораи таъмири хона ва ба чӣ душвориҳо рӯбарӯ шуданамон, ин худи таъмири хона набуд, зеро устоҳои беҳтарин буданд ки дар муддати 3 моҳ хонаро ба пуррагӣ аз таъмир бароварданд. Мушкили мо танҳо дар ман ҳамин шкафҳо буд, мебелҳо буд ки ман ин шкафҳоро аз ҳамон хитои бозор фармоиш додам. гуфтан дар муддати 2 моҳ сохта оварда месупорем, лекин 6-7 моҳ ба ҳамин мебелҳои хонаро сохта оварда доданд. Росташ хеле зиёд ғам метиҳанд, на танҳо манро ва бисёр дӯстони наздики ман буданд ки онҳо ҳам аз ҳамин чиз хеле шикоят карданд ки дар ҳамон хитои бозор фармоишро қабул мекунанд ва ба корҳои худ банд мешаванд, хеле дуру дароз мекашанд ҳамин сохта овардани мебелҳоро. акнун шурӯъ мекунем ба духтани рӯйпӯшҳои курпаву кат. ин резинро ман барои ҳамун матрасҳои кӯдакҳо гирифтам ки рӯйпӯши болои матрас беҷо нашавад. ҳозир борс нишон медиҳам ки чӣ хеле инро дар рӯйпӯш медӯзем. аввал мо оғоз мекунем аз ҳамин курпа. манам хелхай духтани рӯйпӯши курпа хеле осон аст. ҳама хел 4 кунҷа мебурем ва замокашро мечаспонем. манам хел чен карда болои курпа партофта рӯйпӯшро чен мекунем. матоъро чапа карда медӯзем ва боз зигзаг ё авирлок дошта бошед авирлок мезанед дар охир. албатта дар бозорҳо рӯйпӯшҳои тайёрро низ ёфтан мумкин аст, лекин харида мебиёрӣ ба андозаи болишту курпаҳои худ дуруст намегирад. ва аз ин хубтараш ки худи одам ҳамон матоъро бо табъи дили худ харида оварда дӯзад, чӣ қадар шавқовар аст. ҳам барои оилаи худат бо чӣ қадар меҳру муҳаббат медӯзӣ ки ин як эҳсосоти хубе метиҳад. намедонам шумо чӣ хел духтанро оё дӯст медоред, намедоред. ба ман ин кор хелеҳо шавқовар аст. ман хелеҳо дӯст медорам духтанро. мана як тарафашро духтем, ин дуюм тарафаш. хел боз ба тарафи чапагиаш қулфакро дар матоъ пайваст карда медӯзем. баъде ки духтем рӯйпӯшро роста мекунем. мана бинед чӣ қадар зебо, осон. рӯйпӯшро роста кардам. мана ин рӯйпӯш ҳам барои кушода шуштан ҳам хеле осон аст.
بینید دخترها چقدر زیبا می شود. و اگر خواهید با همین طرفه رستگیش هم خیلی گرد و بگیرد می دوزید برای این زیبا شدنش. من دخترها یک روی پوش ما تیار شد، خیلی آسان زیبا. اکنون شروع میکنیم به دوختنی دیگر روی پوش ها. دیگر روی پوش ها رو نیز با همین طور میدوزیم، گرد و گرد اول میدوزیم و قلفکش یعنی زماکش رو با چپکی دوخته بعد راسته کرده باز گرد و گرد میدوزیم. همین خیلی این رزین باشد برای دوختنی روی پوشی مترس است. گرد و گردی همون متا میدوزیم و در مترسی کت میکشیم. حاضر با من در پیش نشان میتیم چه خیلی طرزی رزمیر گرفتنی مترس رو. باز شروع میکنم با دوختنی یک روی پوشی کرپایی دیگر. این از دخترچه هایم هست. آنها رنگ گلابی رو خیلی ها دوست میدارند. این رنگ برای بسیاری از دخترچه ها نه تنها همچون رنگ هست، این رنگ یک دنیای افسانویه میدهد به دختران که آنها با این چیز خود را چقدر خوشبخت حس میکنن. همون چیزی هست که با رنگ گلاب باشد و با گفته خودشان که این یک استتیکای انتخابی خود را، استتیکای زندگیشان را در همین رنگ گلاب میبینن بسیاری از دخترچه ها. من در اینجا شروع میکنیم با دوختنی روی پوشی مترس. منم خیلی پهمی مترس رو اندازه اش رو میگیریم و برش رو یعنی غفصی مترس رو اندازه اش رو میگیریم. افسوس که من همون نواره که گرفته بودم گم کردم یا که نمیدونم با نوار نگرفتم و هم خیلی هم پهمیش رو هم برش رو اندازه مترس رو میگیریم. از گوشک های همون متا 4 کنجه کرده اندازه اش رو با همین روچکه یا فلامستر نشان داده گوشکایش رو میقیچیم میگیریم و با طرف راستگیش یک رخ میدوزیم متا رو. ولی افسوس که در نوار نامده است یا که به نوار نگرفتم من همین دوختنی مترس رو. خیلی شده است که در همین تلفنم گم شده است، چون که این نوارها خیلی ها پیش من گرفته بودم، یک چند ماه پیش بود این نوارها. این علاقه قلفه بولیش هست. قلفه بولیش رو من در اینجا دوخته ایستادم دخترها. من دخترها مترس های روی پوش مترس های ما نیست تیار شد همش. بینید چقدر آسان زیبا و براحت است. من خیلی دوخته مینش رو برای گرفته شستن هم خیلی آسان است. من این کرپه هم تیار هست. آسانه که زماکش رو کشیدم، کلفکش رو
شسته باز در جویش میمونیم. این باشد مترسی پسرم است. من اینم هم خیلی گرد و گردی متا ریزین کردیم. روی پوش رو منم خیلی آسان کرد. گتوه در مترس اینجا میزیم. خب دختران عزیز با شما خیر و خوش نمیکنم. اگر نوارهای من به شما پسند آمده باشد لایک کنید، کامنت‌های خود را نویسید. تا نوارهای آینده خداوند نگهبانتان.